Person! Mbalo! Men wè sa pou fèm? E bon pa angle kou? Pou ki sa wè son gen sa? Oh, ou pa ka vè kap kose kousa nan piti. Bo an fè la nou pou ou sotan de kilo de gede kousa la. Si yo se ka bo bo la, Mete mè dale fèm. Oh! Angle? Kousa, tika se sa te mèm? se zi baba. Bon avan la m kapè devan, mse takman dem kou mse ba ou la bon, mse de da bat sa bon souk le tout bagay sa yo. Apo la nan la fè ti cocktail, pa de ti bagay ni tout la bagay si ti fè bien tout bagay. Et puis là me gade mwen mse bon. Ah, mse si mwen mse. Se fè bien, se fè dwe, mes am. Oh, Mwen mèm, ou ta fè bien pou moun neve fout ba la gete vire mal. Ah, mes ami. mwen mèm, tout pense mwen mèm, se yo se di yo mwen. Bon, baka mè mse de yo, konsa konye mse bagay moun pou prins, e se lou mèm mse gen avè la m kapè, mse demande pou, e se lou mèm mse gen isita. Bon, baka mè gade yo konsa. Pati kalop nan men, pou jke nan gade tap fè mal la, pou manche sa. Ou gade ou la, ou devyon konen son biyon an fè. Oblige mè so mè mse de yo la, di bagay moun pou de prins. Bon, kote lou ale. Ah, kemes, katou sa man tout la, sa la tèt nan la kemes de li pou fè. Mèk mse de yo, tout sa e panse mèk mse de yo. Non, ba mèk mse de yo kon sa. On prochaine fois, si mse fè sa, ou mèk mse de yo, mèk kounya ba mèk mse de yo. Ah, kemes, tout soti yo, ta pa pou la li base nan soti la. Non, fonke mè mse toujou, paske mse bagay moun pou prins, e sel ou mse gen, ou pa ka mette de yo kon sa. Ebe ok kemes, nan pa li. Donc, anpe, tout konse sa ou mba, kom mou ba le pren, ma le pren. Ebe ok, nan pa li fwe do. Ay pou la. Donc, kemes te bon mou ba wali, bon mba sa sa, bon mpo sa di nan. Chet, mèk mse de yo ale. Mse ba yon fon mi men, mse mwe bonan de yo. Mwen nan mèk mse de yo, kou ven gade men, nan gwa manche kone nan savon nan men, pou mwen le vitesoun. Vitesoun! Mwen mwen doto. Sa gen la men, chita la mwen bo wali. Avon la men, so fem la men. Ose sou plet sa bon figi vitesoun, sa mte fò men. Pite bi yon man palo men. Yon gal vo yon men a chou bagay bon gose kalot sa vitesoun. E bat fote mwen doto, e pou jote la jave, e bat fote mwen doto. Sa mte fò vitesoun, dese just di man vo yon man kita la chou bagay bon vitesoun. Mbe ok doto, mbap jen nou fè sa anko. Be ok, pardon nou. Ok, mersi doto. Ya. Mbe montre? Antoni. D'akon doto. Ya. Kya isi, se nan la vi nan men, nan la fousi yon sürprizi la. Oh, dat sa mwen ten frem nel va jam vini. E pa dat mwen kampe la, un soleil tou chou. Oh, dat sa, me zanmi, mwen geta pa kawek nan la ou yon anko la ou. Dat... Oh, kade kwa se sem nan esi? Oh, frem. Oh, se mwen sa ki la. Mwen kon mwen la notan che. Apot menon? E kon ti mita men. On ete pou nan se pa pa mwen chou, on ete pou nan e pa vil vle men nan frem. On ete pi nou ali ya. Kon sa men. On e, oti blad pou mwen pou mwen man. Baka man chi sa nan joun la. Menm ke sa, men pa potalon sa ou ta chwazi mette, ou ta metou lot potalon. Ou ta chil mwen se mwen pou ali ya se. Oh, menm ke sa. On e pou mwen ti potalon pou mwen vi pou mwen prodi ya. Mwen vi ba la. E ok, kon mwen di nan fes kopten nan la ou, yon apantre.
Yo, sa di la men. Ose men. Yo tamba papa. Am la men, ma pe gade men, konen men, son nan pa bon men. Yon jos sit la kay mwen men bagen, yon bagen la ri, baka marchi men. Mwen ete apjou jen jom men. Yo frère, Baton do men tournon yo men. konnen men, nèg ap monte fam. Zon nan yo mwen yo. Yon ka fe koze Yo manche. konnen men, nèg Am tou do de gon mouve bay ki fet vin, am do de manje mimi. Bout ko kon bay sa ou nou di. yo pas de la pas. Expliquem ni non Yo men. pas de la pas la men anglais. Belle femme la kalon, belle ti moun men. Ket, ki je rele men. Bo kon Il est sa non. Amanda men. Belle ti moun. Nan semaine là commencer là frère. Shit, moun ki bol rete men, pou moutre mni moun kon e sam bezo moun chwe, tel fwej ben kampe bay sa ou men. E san ap di moun chwe, e san pou njere moun On chwe. est toujours red ben, toujours frère. On connaît ba yo pour ça. Important semaine. On est dans semaine là passer là. Nous pas cal anglais comme ça. Quand nous fait venir dans zone là, anglais pas qu'on nous. Fait venir dans zone là, anglais pas qu'on nous. Ce qu'on y a la main nous cal anglais ka fa men. Belle ti moun yo pa. A moun chè men, ki ba yo pral di sa men. Nap nek pou lo pa de, e pe sen apre, nan we fom nan men. Nap konvek mi se mon chè, mi se, debi nou bon, nou nek pase, nou ba mi son ti parol la, nek pase sou li la, nou pase sou nega mon chè. E jen jo e jen jom ye mon chè. Nou va ma ouzou mon chè. Bon mati ville là, ville man lié men. Pour passer moi cap gérer. Moi même toujours frère, nous connaît comme ça A va. moun chè, man ke jodi a montre se vwe men, ba jen wò men, sa fè lontan men, ba jen wò ba sa wò men. Mba atan do, ba gade toujours vil rouge, mba ka kompon mon chè. Ba nèg a bien géré mon chè. Te pipi sou wò vil wò ba sa wò men. Wè men, comme si m'de parti m'so vene kite en Haïti, mba kompon sa non, ça réglé men. Yo connaît men nèg a monté femme et puis nèg connaît men. A petit jeune là yo. Connaît radab sorti en France men a Belgium et tout men. Et puis des fois nous parler nous va pas faut monter nous va pas parce que musique nous sous Non, là c'est semaine là venir, on fait venir men. La semaine là ma foi comme nan men, pas problème papa. Connaît zone là pas. nous va arrêter sans colonne même n'a parlé monsieur mais ça n'a pas monter tout va tout monter mon cher John! Okay. Yo, bro.
Ya, está lá, mãe. Vamos no sítio. Vamos no sítio, mãe. Manger là avec Geoffrey maintenant. Pas moyen de manger là, non? Bien ok, bref, on cherche spaghetti. Ça passe, hein? Ça passe. Li da yon pa. Tade la ka sorti wa pa. Et puis ça n'a fait n'importe ni même. Fon ni ka ven ni o, napten ni men monshe. Che mbalo. Mbalo, bo pa kon sa moun fò men wè se. Tade a pou lòk pète fè. Bo pa kon sa moun fò. Bo pa kon sa moun fò. E pi tou la ki tichou. Bo pa kon sa moun fò. Bo pa kon sa moun fò. Mbe fè bi pou a fè kaka. Bien pou kè, mbe kè se.